risg digon anodd yw paratoi un anifel ar gyfer y cylch gystadlu, ond yn y gystadleuaeth hon, sef pencampwriaeth y grŵp o dri rhyngfryd, mae angen tri anifel ar hyn i'n gweiddi i gilydd i'r dim. A dwi'n gwybod bod yna hero o flaen yr arddangoswyr, ond maen nhw'n barod amdani. Ac yma i'n tawys ni trwy'r gystadleuaeth yma, mae Deo Hughes, tîm awr Caernarfon. Croeso nôl ato ni, Deo. No, diolch yn fawr chi. Mae'r wythnos di fflio. Mae wedi, ydw i. O'ch chi gyda ni bore dydd Llun, a nawr mae'n fore dydd Iau. Yndi. Ond yn y gystadleuaeth hon, mae fe'n dipyn o dasg, ond mae fe'n wledd i'r llygad, yn dwe? O, mae o wledd i'r llygad. Mae'n job cael eitha dych chi ddweud cael un anifel, ond mae isio tri i weddi fe'i gilydd. Er bod na amrywiaeth mewn maint i falle, mae nhw'n gorfod gweddi i gilydd yn y pen draw, lly. A ni'n dechrau fan hyn gyda'r rouge. Rouge, ia. O, wyddoch chi tri anifel bendigedig ynddo. Wyddoch chi gynnyrchu cig. A yr un o eiddot Percy Tate. A mae fe'n gwybod yn iawn siwt yma ar ddangos y bryd yma. Mae nhw'n edrych yn ffres, mae nhw wedi cael eu trimio'n debyg, mae nhw'r un lliw. Ne, mae nhw werth i gweld i ddweud y gwir yn ydy. A wedyn y Suffolk. Y Suffolk, ia. Mae nhw wedi pyn o bwysau ar y hwrdd yna, Meinir. Os glei. Ac asgwrn. Asgwrn, da, ie. Bryd bendigedig i groesi ar y ddafad Gymraeg, di. Mae'n boblogaidd iawn i Chrissi? Ne, ni wedi gynnu gogledd cael, ynddi. A wedi symud ymlaen at defed swydd ymwythig. Glan fan hyn, y mogman. Ie, yeah, glan y mogman, ie. Yeah, dipyn o waith cynifio hyn, dwi'n siŵr, lli. Ond na, eto mae hyn, ynddi, mae'n werth i gweld i ddweud y gwir. Bryd tebyg iawn yw'r Hampshire? Ynddi, mae'r ddau yn debyg i gilydd i ddweud y gwir, lli. Ynddi. Debyg iawn. Yr Hampshire wyrach fwy o flaen wyrach. Fel lawr y coesau ac ar y pen, lli. Ond, mae'r tri anifel yna eto'n gweddi fe'i gilydd yn berffaith ydi. Ac wedi cael ei trimio yn sgwâr yn dynwyd angos y lled yna sydd yn ddynwyd. Ynddi, ar hyd yn y corff ydi. A bryd sydd wedi cael wythnos yw'r feddi yw'r texel. Ie, bryd boblogaidd iawn, de, wedi chi mae'r texel yn brysud cymryd drosodd gyn bron iawn bob bryd arall ydi ddi gwir i emwyn cynhyrchu o ein tew, beth bynnag ynddi. Y texel wedi ennill prif bencampwriaeth y sioe fan hyn ddoe gyda goen fenyw ac oedd yn bleser i gweld hi hefyd. Oedd. Wedyn y texel glas, mae'r hyn yn boblogaidd iawn ar gyfer y farchnad fasnachol ond hefyd gyda thyfynwyr a phlant. Ynddi, maen nhw, ydych chi ddeud, rhywbeth rhwng y Beltex a'r Texel, lli, yn y marn i, lli, ac eto maen nhw smarties bion yn nhw, dydy. Maen nhw? Maen nhw'n dal o llygaf, neu bydd yn dal o llygaf, ynddi. A wedyn, fel o'ch chi'n sôn gyda y Beltex, llawn cig, ynddyn nhw? Llawn cig, wedi symud yn ei blaen lot yn ystod yr 8 mlynedd dwytha yma, lli. Mae yna fwy o faint tan nhw wedi mynd lle chwadael ar Beltex bychen fydda sort of 5 mlynedd yn ôl lle ddim ar maint ddim mynd y fwy. Does dim llawer o wastraff ar hyn, oes e? Mae canran lladd allan uchel iawn gyda nhw. Ofnadwy, maen nhw gweithio'n fendigedig ar ddefaid miwl, dach chi'n bod, yn enwedig wedi croesi hefo Texel ynddi. I roi hynod mwy o faint yn nhw, dach chi'n cael y gradd a dach chi'n cael y pwysau ar yr oen wedyn. Ne. A wedyn, y siamwa. Siamwa, ia. Ia, mae hwn ychydig bach yn rhyw anghyffredin i fi, beth bynnag lle... Ond mae'n braf, dyna beth sy'n dda am y gystadleuaeth hon. Chi'n gweld amrywiaeth eang o fryddiau, a mae'n llwyfan arbennig i ddangos beth sy'n gyda ni yma yng Nghymru. Mae, ynddi, a thrwy Brydain i fyddi dweud gwir, wyddoch chi, mae gynnwch chi ddefaid o'r dyna sy'n edig i gyd yma lle mewn ffordd, lle, ond... A wedyn, y berys o'n arwm yna, dri cryf ac enfawr fan hyn i weld. Ynddi, mae'r hwrdd yn enwedig lle mae o, iesu, mae'n anferth, dach chi'n bod llawn gig i weld eto, ac yn sgwâr i gorff, lli. A wedyn, yn y dosbarth yma, y cilch sydd wedi credu mynd yn i'r Charlie sydd yn ennill y poblogaidd? Charlie eto, mae hynny werth i gweld, ac eto yn boblogaidd iawn i gynnyrchu oen tew. A wedyn, Cencloi, mae dyn ni y Blue Domain, y Border Leicester, y Llun, y Zwobl a'r Paul Dorset. A, byddwn ni'n gweud, arddangosfa gref iawn fan hyn yn y cilch sydd wedi credu. Yndi, mae'n ffantastig, dydy Mir. Ffantastig. Diolch yn fawr, Deo. Diolch. Tra bod y beirniad yn mynd trwyddi. Fe, nawn ni adael i am ychydig o gylch y defed ac fyddwn ni nôl nes mlaen i weld pwy fydd yn ennill y grŵp o dri rhyngfryd.